Naibai di, bwswk kwbang mai phaikha naidi, oro rogo khe saijak wngkha ta khangrai bwsa bwsa hinkhe atukung rok mai phailaha ta hi baba nala o khe sudan bai omo khurui naimani hinkhe mai phailaha hinkhe omono ang sai nagrano saibai saiyani hi tabuk ang sai tongkha ta baksa hinkhe omo rok bo. Jagu rok bo mai phaibo, jagu rok hinkhe haiphano chwng chaya ta bano phiyoknai, hinkhe jagu rok no hinkhe no narwgwi rwnai, hinkhe laitiya rok bo mano mak thande tangma ha, hinkhe laitiya rok no bo chowi rwi rwnai, moso chanai ta ulo rogo hinkhe chama ha ta. Hinkhe tabuk omono ang sai paibagrano ta, hinkhe sai tongkha ta, haikhe no o phone rok de tong kwrwi bo hai rok naiwi simi tei tam atukung rok bo saijaknai kwrwi hai de, hinkhe o puthi hai bwsa bwsa tongmani borok no hinkhe bophor rok kisa thewi bikhi rok khibinai, hinkhe nai tongdi choya karwi ang tabuk sai paibagrano. Tabuk hinkhe ang saibai pailaha, hi pura saibai paiwi susnai ta tabuk hinkhe ready khaijak wngkha. Hinkhe aphu bai oro daiwi rwi tongphaio, bo bo thumani phuaini, phuaini hinkhe phungni bachaui hai hai thuphila ta, thuphiwi bachai paiphila ta bo ang mami songni borok hinkhe suina baigrano omono subaiwi phunuk phisnai. Ongko tano rwngba. Le tabuk hinkhe twi tong rok luwi buthar bai bai le hamtai hi ulo songphuru hinkhe no rosong ha hinkhe kwthang hinkhe ti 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 par sanai ble hinkhe hani bagwi twi tong luwi rw ha hinkhe thwi bai bai le hamtai kwrak kwrak omo khe singi singi na de. Waisa ang singi bai chukjak. Khangrai rok, khangrai bwsa bwsa nadi. Ding ding. Sui paigra nang khe subai paiwi malai de phisnai norok. Tak ready khai paibai laha, sotoi kisa, piyaj kisa, khe song kisa rok hwnkhe amo ang bazar khainai ta, karai bo boksai pai hai aro, karai boksajak, bazar kwrang khaisinai. Atuk kung mang bwle. Hwnkhe atuk kung no hwnkhe bwtwi song hwnkhe kisa tongma bo hai limit kisa le wngjak haini bagwi no chamchuk thaiya bazar ya hwnkhe. Hwnkhe atuk kung no bazar sernai tabuk. Nugwi mankha na khangrai rok baksa tei thwiya khe himta rok tei thwiya khe ang. Aro hor bo se chaliya wng tongo. Tabuk hwnkhe thok rwi pailaha aro. Hwnkhe thok rok tungra last tungbaiwi rok songsinai ta aro jaga o. Puila phuru baba bwtwi khe songdi hinwi hwnmani bagwi ang piyaj rai rwjak laha hwnkhe ta bazar kwrang se khaimani ta ang bo piyaj nangya bwle piyaj rwya se tongma chasna piyaj rw khe khai pai bini bwle bwtwi songdi hinwi hwnmani bagwi ang khe bwtwi hwnkhe bisi cha muchuk thai hani bagwino bazar kwrang khai rwsinai ta oino alka japho mui songma bwle omo ba. Hwnkhe rwsinai ang tabuk. Tabuk hwnkhe ani a bazar monai ha, ang a bazar sermani naibaidi kwchak kwchak wng tong ha, teisa tongkhe kari rwi rwsinai.